Достар, сіздер мен бүгін мини-мильтада қалай атысу керектігін сіздерге үйретемін. Қазір біз қысты таңдап отырық. Бірақ бізді мини-мильта взлом мод. Газ бітпейді, оружие ол бітпейді, қыста өте жақсы. Қазір бастаймыз. Бұның бір жақсы шыршаларда тығылып қалға болады. Қазір біздің противник. Ой, өліп қалдық. Қазір әлі уақыт бар. Сіздер 3,5 минут көріңіздер енді. Сіздерге атысудың тәсілдерін көрсетеміз. Мұнда, бірақ қазір біз мина қоймаймыз. Ойын қызығымыз болып қалады. Мен де дробовик алдым. Мұнда тығылсаңыз өте жақсы. Қазір келеді біздің. Бірақ сіздерге ұзақ уақыт. Осында тығылыңыздар. Мұндай жерге и мына жерге тығылсаңдар таппайды. Қазір. Қане. О, жеңдік достар. Есеп әлі 1-1. Травауыға алдық. Енді бермейміз. Бірақ қыста абайлап жүрмесеңіздер болмайды. Бұл мұндай шыршалардың арасында тығылып қалса, сол үшін сіздер барлығын атып жүріңіздер. Және сіздерге жылдам ұшу тәсілін көрсетейін. Міне осылай мылтыққа таласқанда осылай жүріңіздер. Жете алмай қалады сізге. Міне көрінсе осында тығылып отыр. Осылай тығылып отырады. Мен байқамай қалдым бұл жолы. Мен бұл жерге тығылады деп ойламағанмын. Жарайды. Сосын бірге шығып қаласыздар. Сол кезде жылдам жан-жағыңызға қараңыздар. Міне айланы өлтірген дұрыс көрдіңіздер ма? Тіке ұшсаңыздар, сіздер бірге өлесіздер, немесе сіз өлесіз. Осылай шабуыл жасаған дұрыс. Видео ұнаса, подписаться етіңіздер. Және де сіздер маған ВКонтактен Нұрым Айтымбетов деп іздесеңіздер, мені табасыздар, соған заявкатасаңыздар, қалаған ойындарды, қалаған программаларды сіздерге соларды айтып, қалай басу керектігін айтып беремін. Міне. О, жеңдік тағы да. Есепті көрейік. 4-2. 1 минут қалды, шыдаңыздар, достар. Так, мұнда кішкене қидырыстар жасайық. О. О, үлгердік. Әдемі кетті. Мұнда жерге тығылмай қойыңыздар, байқап қояды. Осы жерге бірақ бұл жер болса емес. Мен түсін кетіп тұрған жоқ. О, жеңдік, мен ұтылам ба деп едім. Түзу кетіп қалдым. Бұлай жасамаңыздар. Бұл пистікамен жасаған өте жаман. 26-25 секунд. Әне бізде ұжы 6-2 баштағанда мен ойындағанда ұтылам. Ұтылып барып ұтып кетем. Так, снайпермен. Болды. Осылай. Бұл жерлерде негізі жақсы мылтық тауып, сол мылтықты ешкімге бермей жүрген дұрыс. Уақыт бітті. Сау болыңыздар, достар. Міне есеп 7-2. Мен жеңдім. Тағы да бір өлдіресің, ол үлгермен. Сау болыңыздар, достар. Комментарияға жазыңыздар, ұнаса ұнады деп жазыңыздар. Сіздердің көргендеріңізге рахмет.